Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh haic yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux สัมมนา jiu-baang. สัมมนา jiu-baang se benx yietc norm jiu-baang dongh mbuo oix zuqc hnangv naaiv norm jiu-baang, weic zuqc naaiv norm jiu-baang Ziouv Yesu maiv maaih waac gorngv ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, kungx maaih ceng nyei waac bun taux ninh mbuo hnangv. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo haih zuotc naaiv สัมมนา jiu-baang, yaac buatc taux oix Ziouv Yesu fiev fienx bun taux naaiv norm jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv taux gorngv mbuo sienx nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh naaic dongh yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh, maiv maaih jiez gorn, maiv maaih setv mueiz, zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa wuov dauh, zoux gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh, yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh. Mienh muoz, mbuo sienx nyei dauh Tin-Hungh se dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh, maaih qaqv maaih hatc maaz, hnangv naaic nor daic mingh mv baac aengx nangh daaih nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo sienx ninh, zuiz gunv maiv duqv mbuo. Mbuo sienx ninh, daic yaac gunv maiv duqv mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu benx hingh jiex daic nyei dauh dauh. Dongh Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih hnangv nor, mbuo sienx Ziouv Yesu, mv gunv mbuo daic mingh maaih norm hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih. O, maaih lamh hnamv haic bun mbuo. Liuz aengx da'nyeic, Yesu hiuv duqv สัมมนา jiu-baang. Yesu hiuv duqv meih caux yie fih hnangv nyei orqc. สัมมนา jiu-baang buangh nyei haaix nyungc, hiuv duqv meih nyei kouv naanc, meih jomc haic mv baac Ziouv Yesu gorngv meih za'gengh butv zoih haic, se butv lingh wuonh nyei zoih, sienx fim nyei zoih. Wuov mienh muoz, mbuo gauh camv nor mbuo kungx mangc taux baamh gen nyei zoih hnangv, mbuo mv mangc taux lingh wuonh nyei zoih orqc. Hnangv naaic nor, haaix dauh maaih deix zinh nyaanh nor mbuo gengh haiz a'loh hnamv haic ceng nqorngv mv fungc aqv orqc. Mv baac mbuo maiv duqv mangc taux ninh mbuo wuov dauh mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Yesu hiuv duqv. Baamh mienh mv hiuv duqv, mv baac Yesu hiuv duqv meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv longx haic oc. Ninh, baamh mienh mangc beih, mangc ga'nyiec, mv baac Yesu mangc meih nyei hnyouv, mangc meih nyei sienx fim orqc. Mbuo buangh nyei kouv naanc Yesu hiuv duqv. Liuz da'faam, Ziouv Yesu jaa waac orqc, maiv dungx gamh nziex meih, maiv lauh buangh nyei kouv naanc, maiv dungx gamh nziex dongh mbuo oix zuqc buangh nyei kouv naanc weic sienx fim nyei jauv, bun mbuo gunv nanv wuonv dongh mbuo oix zuqc buangh nyei fai oix zuqc borngz nyei kouv naanc fai orqc. Liuz mv baac mbuo oix zuqc sienx wuonv taux daic oc, mienh muoz. Lengc jeiv nyei naaiv kang oix orn hnyouv taux mbuo mienh muoz. Mienh muoz, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo haih buangh ziex nyungc nyei kouv naanc. Ih jaax hnoi dongh mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv สัมมนา jiu-baang dongh ninh buangh nyei se oix zuqc Nero Hungh hoic ninh mbuo, zorqv ninh mbuo buov orqc, bangc nangh buov, zorqv ninh mbuo bun sienh ngaatc daic. Ninh mbuo mv guangc sienx fim, ninh mbuo nanv jienv. Hnangv nor ninh mbuo sin zaangc oix zuqc daic mv baac ninh mbuo lingh wuonh duqv yietc liuz nyei maengc. Jiu-baang doic meih caux yie ni, mbuo buangh haaix nyungc nyei seix hnyouv nyei jauv fai yiem naaiv norm qangx buangh nyei haaix nyungc kouv naanc, hnangv jangx mbuo duqv jiez gorn daaih buangh daux gaux weic nor, maaih ziex dauh oix butv baengc bueix jienv ndie-sai biauv kouv nyei, maaih ziex dauh buangh zuqc seix hnyouv nyei hmuangv doic nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, maaih ziex dauh fiev daaih. Mienh muoz, mv dungx bun naaiv deix faix-fiuv nyei sic zoux bun mbuo guangc sienx fim, zoux bun mbuo guangc mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Mv baac mv deix jauv, mv deix sic zoux bun mbuo ziouc se oix zuqc jaa nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc setv mueiz Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu laengz waac bun meih caux yie gorngv, haaix dauh duqv hingh jiex, wuov dauh maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc nyei daic, maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo diev, mbuo duqv hingh, mbuo benx duqv hingh nyei mienh, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Aamen nyei fai, mienh muoz? Aamen. Laengz zingh haic yaac fuqv fin-saeng duqv taan naaiv deix Ging-Sou daaih bun mbuo mienh muoz, bun mbuo muangx liuz hnamv longx, zaqc longx, corngh longx, mv zeiz la'guaih muangx liuz liuz nyei aqv. Hnangv naaic nor mv haih tengx duqv meih caux yie. Mv baac mbuo zuqc corngh hnamv hnangv jaax yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mv zeiz la'guaih nzuih sienx hnangv nyei aqv. Hnangv wuov Yiutai Mienh nor jiex liuz wuom nyei leiz ziouc, o, tov zuiz, jiex liuz gaatv ziouc gorngv, o, yie benx Yiutai Mienh, yie maaih mengh dauh mengh hoc haic aqv, yie duqv njoux aqv, yie maaih lamh hnamv haic aqv. Mv zeiz hnangv nor. Meih caux yie fih hnangv nyei, ndaamv nzuih gorngv, o, yie sienx Yesu nyei loh, zipv Yesu nyei loh, jiex wuom nyei leiz nyei loh. Ndongc naaiv mv gaux oc, ndongc naaiv mv gaux. Mv baac zuqc zaah mangc gaax meih hnyouv caux yie hnyouv, mbuo za'gengh maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh fai? Meih za'gengh sienx Ziouv Tin-Hungh caux yie za'gengh sienx Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc hnyouv, gan nzengc Tin-Hungh, mv gunv buangh haaix nyungc mv baac mv guangc Tin-Hungh aqv. Orqc, naaiv se meih benx zien-zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic yaac fuqv fin-saeng. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv douc mangc gaax, guei liemh fin-saeng maaih deix hnyouv aengx oix jaa bieqc bun mbuo hnamv taux liuz dangh gorqv-kaeqv mangc gaax, maaih deix hnyouv jaa bun mbuo aengx hnamv deix orqc, fai duqv zipv deix haaix nyungc orqc, weic orn mienh muoz nyei hnyouv. Guei liemh fin-saeng aac. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng lorqc, ninh yaac duqv mengh jaax duqv longx haic tengx mbuo bieqc hnyouv. Laengz zingh wuov Wuonh Ceng fin-saeng yaac aengx tengx nzutv zunv daaih gorngv tengx mbuo aengx gauh jangx jienv mingh. Laengz zingh camv gau. Yie oix gorngv naaiv se diqv dien hnangv, mv baac ndau wuov maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, dongh Saa^me^naa naaiv joux waac se im, ninh eix leiz Janx nyei waac gorngv heuc Smyrna. Ninh nyei gorn, naaiv joux waac nyei gorn se yiem wuov muz yorc wuov daaih, yiem meih wuov daaih. Eix leiz gorngv im caux ndaang. Im meih zuqc haaix nyungc im? Im meih zuqc ndau wuov Saa^me^naa jiu-baang naaic ninh mbuo benx weic ninh mbuo nyei sienx fim, weic ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, oix gan longx Ziouv Yesu, ziouc zuqc zeix zuqc hoic kouv haic. Naaiv benx ninh mbuo nyei nduov sin zaangc nyei kouv naanc nyei im. Mv baac ninh mbuo maiv gunv ndongc haaix kouv naanc, ndongc haaix zuqc mienh hoic, mv baac ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei sienx fim naaic benx ndaang nyei qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc ninh mbuo maiv bun haaix nyungc nqaeqv ninh mbuo caux Ziouv Yesu. Ndongc haaix kouv ninh mbuo yaac sienx wuonv gan taux daauh wuov nyungc. Da'nyeic nyungc oix gorngv taux naaiv se dongh ninh mbuo nyei kouv naanc a'jang yaac fuqv fin-saeng yaac gorngv jiex nyei. Naaiv yie jaax diqv dien se ninh mbuo naaic benx wuov Lomaa gunv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo nyei leiz naaic benx Sisaa wuov Lomaa naaic, ninh mbuo nyei ziouv, ninh mbuo nyei zungx naaic benx Sisaa naaic. Ninh mbuo oix, naaic Saa^me^naa jiu-baang oix baaix ninh, oix zaangc ninh hnangv ninh mbuo zaangc Ziouv Yesu, baaix Ziouv Yesu fai Tin-Hungh nor. Mv baac ninh mbuo maiv zoux, ninh mbuo maiv ei. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo maiv ei, ninh mbuo za'gengh lorz ziex nyungc jauv daaih hoic hnangv a'jang wuov Wuonh Ceng fin-saeng gorngv taux ninh mbuo maaih deix zuqc buov, maaih deix zuqc hngaqv jaang, maaih deix zuqc wuov mingh zoi bun nda'maauh nyanc, maaih ziex nyungc jauv aqv. Ninh mbuo za'gengh siouc kouv haic, naaiv benx ninh mbuo nyei kouv naanc. Mv baac maiv gunv ndongc haaix kouv, ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo nyau wuonv Ziouv Yesu, maiv tuix bouc yietc dangh. Naaiv se benx yietc norm jienv haic nyei dorngx bun mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh zuotc. Ndau wuov mbuo hiuv duqv, yiem Zong-Guoqv yaac maaih zuqc hoic, yiem Laauh deic yaac maaih zuqc hoic, yiem Jaav-Zei Guoqv yaac maaih zuqc hoic mbuo Iu-Mienh aqv. Aengx ganh norm dorngx nor se maaih mv baac gorx zoqc deix. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv haaix dauh zuqc hoic zuqc kouv nyei ziangh hoc zuqc zeix nor, dorh norm jiu-baang nyei nyungc zeiv daaih jangx jienv tengx haih souv wuonv yiem Ziouv Yesu. Aeqv, taux ziangh hoc yietv jiex liuz ziouc duqv aqv. Yie loc jangx taux ndau wuov, yie mbuo coqv duqv aengx duqv dauh gu'nguaaz-fun daaih, jangx taux Ging-Sou gorngv taux ndau wuov, maa mun gu'nguaaz nyei ziangh hoc naaiv kouv gau, za'gengh njunh yaac njunh, maaih deix yaac nyiemv yaac heuc hnangv haaix nor yaac maaih, mv baac yietv duqv gu'nguaaz daaih nor, a'hneiv gau, duqv gu'nguaaz daaih njien-youh gau, duqv gu'nguaaz hlorpv jienv la'kuqv nzengc mun nyei jauv ndongc naaiv. Yie jangx taux Saa^me^naa jiu-baang nyei nyungc zeiv hnangv nor nyei. Ninh mbuo kouv gau, aqc gau, mv baac ninh mbuo sienx wuonv taux daauh taux ziangh hoc, ninh mbuo duqv njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx. Aeqv, jiex mingh nyei jomc, gorngv jomc haic, zoux haaix nyungc jomc, weic zuqc ninh mbuo naaic yie jangx taux wuov Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz, jangx taux Laauh deic nyei mienh muoz, wuov deix Aa^kaa jiu-baang doic nyei mienh muoz, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo se laaix mv zeiz weic laaix ninh mbuo maiv baaix Sisaa Hungh, laaix ninh mbuo maiv zaangc Singx Hungh. Ninh mbuo maiv taaih Singx Hungh benx hnangv Tin-Hungh wuov nor. Ninh mbuo taaih Singx Hungh benx ninh mbuo nyei Lomaa Deic-Bung nyei zungx nyei, mv baac jiex liuz naaic ninh mbuo mv taaih mingh wuov douc aqv. Hnangv naaiv ninh mbuo ziouc njiec lingc zorqv ninh mbuo naaic Saa^me^naa maaih, Saa^me^naa jiu-baang nyei mienh maaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo nyei lingh ndeic, ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei ga'naaiv se nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei zorqv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo yaac maiv haih maaic maiv duqv ga'naaiv, maiv haih zoux maiv duqv saeng-eix. Ninh mbuo yaac maiv maaih nyaanh maaiz ga'naaiv nyanc aqv. Hnangv naaiv, ninh mbuo cingx daaih, Ging-Sou cingx daaih ninh mbuo gorngv ninh mbuo jomc haic kouv haic. Mv baac maiv gunv hnangv haaix nor, ndongc haaix jomc ndongc haaix kouv yaac baac, ninh mbuo gan longx Ziouv Yesu maiv tuix bouc, maiv mingh pien zaaix, maiv mingh mbiaauc, mv baac mangc dingc Ziouv Yesu mingh. Naaiv dongh wuov, hnangv naaiv Ging-Sou Ziouv Yesu ganh cingx daaih gorngv ninh mbuo, ei mbuo nyei baamh mienh nyei m'zing mangc naaiv benx jomc haic, mv baac ninh mbuo benx butv zoih nyei jiu-baang. Hnangv naaiv yaac fih hnangv nyei tengx mbuo jangx jienv orqc liuz, gorngv taux gorngv nziex mbuo sienx Yesu daaih mbuo jomc nyei, mbuo aqc nyei, mv baac jangx jienv mbuo gan longx Yesu, sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo oix benx butv zoih nyei mienh yiem tin-dorngh guoqv orqc. Hnangv naaiv se yie gorngv mbuox naaiv hnangv liuz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv dauh oc. Hnangv nor laengz zingh oc, Guei Liemh Fin-Saeng aengx duqv dorh mbuo aengx daaih hnamv aengx jaa deix. Gorx-Kaeqv aac, Gorx-Kaeqv ni maaih deix hnyouv oix jaa deix oc. Laengz zingh oc laah, laengz zingh, yaac laengz zingh ndau wuov yaac Fuqv Fin-Saeng, yaac Guei Liemh Fin-Saeng porv mengh deix. Zien-zien nor yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv duqv Ging-Sou mengh baeqc camv haic oc. Yaac Guei Liemh Fin-Saeng gorngv deix ndau wuov Simi'naa se benx gorngv im nyei jauv norm mbuox gengh haiz buatc hnangv gorngv mbuo nyei ziangh maengc mv zeiz gorngv nyanc gaam nyei hnangv, nzunc baav mbuo buangh zuqc im nyei, kouv nyei oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic se benx ndie hnangv gorngv, hnangv jaax fin-saeng gorngv mbuo oc. Ndau wuov Simi'naa nyei jiu-baang nor njaaux taux ih jaax lungh ndiev nor, njaaux taux camv nyei lorqc. Zinh ndaangc nor mbuo buatc ndau wuov, mbuo buatc Saadaan nyei za'eix oc, Saadaan nyei za'eix. Zinh ndaangc nor Saadaan hungh jaa hoic mienh, hungh jaa aapv mienh, hungh jaa hoic mienh, hungh jaa ndau wuov gorngv oix bun mbuo sienx Ziouv, ndau wuov hoic mbuo, ndau wuov baatc mbuo, ndau wuov mborqv mbuo, ndau wuov torngv gorngv gunv jienv mbuo fai zoux doqc bun mbuo nor camv haic. Mv baac ih zanc naaiv yie buatc ndau wuov hungh jaa nyei bung jauv aapv mienh fai hoic mienh naaiv yie buatc zoqc njiec deix. Liuz naaiv yie ganh yie naaiv dienx taaih naaiv yie buatc camv haic mienh caux yie gorngv waac camv haic nor, nzengc-nzengc naaiv yie buatc ih zanc naaiv weic zuqc ndau wuov maaih camv laanh nyei oc, ndau wuov heuc daaih benx zuqc ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo ganh hmuangv doic aapv zuqc ninh mbuo ganh, hoic zuqc ninh mbuo ganh, benx hnangv gorngv zoux im bun ninh mbuo fai mv oix fai hnangv gorngv maaih ziex dauh ndau wuov ninh nyei maa oix daaih sienx Tin-Hungh, ninh nyei m'jangc dorn maiv a'hneiv, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv maiv a'hneiv, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv haih, fin-saeng aac, yie mv haih sienx Ziouv loh, yie oix zuqc guangc Ziouv aqv nor, yie maaih camv laanh haic, gengh korv-lienh nyei daux gaux oc, daux gaux weic ninh. Gorngv nyei dorn maiv a'hneiv aqv, nyei sieqv yaac maiv a'hneiv, benx zuqc fu'jueiv nyei jauv. Yaac maaih dauh baav ndau wuov ninh mbuo sienx Ziouv daaih, ninh mbuo gorngv nyei die nyei maa mbuo maiv a'hneiv, yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, yie oix zuqc cuotv yaac mv bei, zuqc guangc Ziouv yaac mv bei. Naaiv buatc camv nyei, za'naaiv buatc bieqc taux hmuangv doic nyei jauv, naaiv buatc gauh camv deix. Dauh baav nor, maaih dauh heuc daaih guonv dauh. Dauh baav nor, sieqv dorn sienx, m'jangc dorn maiv a'hneiv. Yie buatc nzengc-nzengc nor, hnangv zuqc norm dorngx gauh camv, m'jangc dorn nor mv a'hneiv caux mbuo nyei sieqv dorn mingh lorz Ziouv, sienx Ziouv fai mingh zoux leiz-baaix jauv nor, ninh mbuo maiv a'hneiv. Gorngv taux haaix nziaauc doic nor zungv gauh zoqc deix. Naaiv yie buatc hnangv gorngv ndau wuov, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv ndau wuov siouc kouv weic Ziouv. Ih jaax naaiv yie buatc hmuangv doic nyei jauv nor, buatc za'gengh camv nyei. Za'gengh yiem naaiv dienx taaih naaiv maaih mienh heuc daaih caux yie gorngv waac naaiv camv haic. Duqv cingx zaang tauv maaih dauh ndau wuov, maaih dauh muoc nor ninh gorngv ninh nyei maa mv baac buangh zuqc mv deix jauv. Buangh zuqc mv deix jauv nor ninh gorngv, ninh zungv gorngv haaix da'nqaang nzuonx mingh. Liuz naaiv aengx maaih dauh nor dongh ndau wuov sienx Ziouv daaih duqv 1 hnyangx aqv. Mv baac ninh gorngv buangh zuqc ndau wuov baengc nyei jauv fai buangh zuqc ndau wuov ninh fu'jueiv nyei jauv, buangh zuqc ninh m'jangc dorn nyei jauv maiv a'hneiv ninh daaih lorz Ziouv. Nor weic zuqc ninh nyei baengc cuotv daaih naaic nor, ninh gorngv Ziouv maiv zorc ninh fai haaix nor nor, ninh gorngv ninh oix zuqc daux nqaang nzuonx. Nor hnoi, nyic hnoi naaiv ninh heuc daaih ninh gorngv, yie tov cuotv Ziouv loh. Yie muangx liuz, cuotv Ziouv maiv cuotv Ziouv naaic, yie mbuo ganh sienx fim oc, yie mbuo ganh sienx fim. Mv baac mbuo buatc hnangv jangv wuov yaac fu fin-saeng gorngv nor oc, mbuo buatc dongh mv deix mienh diev kouv weic Ziouv naaic, Ziouv za'gengh ceng, Ziouv za'gengh a'hneiv, Ziouv za'gengh gorngv ninh mbuo butv zoih yiem wuov lingh wuonh wuov bung, se gorngv ninh mbuo diev duqv taux dorngx nqa'haav hingv ninh mbuo maaih zingh nyeic, Ziouv Yesu mbenc ziangx wuov. Seminar jiu-baang mbuo buatc ninh mbuo kouv nyei, mv baac Ziouv Yesu ceng ninh mbuo, Ziouv Yesu taaih ninh mbuo. Yie hnamv daaih mbuo siouc kouv nyei jauv mbuo sienx Ziouv naaic, Ziouv Yesu hiuv duqv nzengc. Ziouv Yesu buatc nzengc. Mv gorngv meih hmuangv doic ndongc haaix, meih sienx Ziouv ndongc haaix kouv, mv baac Ziouv Yesu caux meih yiem, Ziouv Yesu bieqc hnyouv meih. Ziouv nzunc baav mbuo haiz mau, gorngv mbuo sienx fim mau fai mbuo mv maaih qaqv, Ziouv Yesu zungv bieqc hnyouv dongh meih buangh nyei jauv, dongh meih buangh nyei sic. Ziouv Yesu mangc gu'nyuoz gauh camv jiex mangc ga'nyiec nyungc orqc. Se laengz zingh seminar jiu-baang yaac laengz zingh ziex dauh fin-saeng porv mengh lorqc, laengz zingh camv. Laaih yie tipv dien mbuo naaiv houv oc, laengz zingh oc. O, hnangv naaiv mienh muoz wuov mborqv deix nzaangc daaih oc. Meih mbuo bun cing gorngv meih mbuo mv gaengh njormh, mv gaengh guangc jienv mbuo biei dauh yiem naaiv orqc. Yie mbuo haaix ndoqc haic. Hnangv nor mborqv deix waac daaih fai zatv deix mbu'ndongx nyei daaih gorngv meih mbuo bun cing gorngv mbuo ziouc se caux yie mbuo yiem jienv naaiv muangx jienv nyei orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, tengx jienv orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv haih duqv hoqc hiuv liuz aeqv, haih juangc jienv dorh mingh longc yiem mbuo maengc orqc. Hnangv naaiv nor liuz yaac mborqv deix mbu'ndongx nyei, mborqv deix mba'nziu daaih benx hnyouv qaqv bun taux biei dauh fin-saeng oc. Yaac bun mbuo ganh caux jienv orqc, bun mbuo ganh dongh dauh dauh duqv bieqc daaih taux naaiv orqc, caux jienv buangh doic yiem naaiv nor, yie mbuo yaac fih hnangv nyei zatv yietc norm, 100 norm mbu'ndongx nyei bun meih mbuo orqc, zatv yietc norm, 100 norm mba'nziu bun meih mbuo oc, fih hnangv nyei orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv kang oix yiem naaiv seminar jiu-baang oix maaih i deix i jiex ziouc waac naaic fin-saeng bun fin-saeng mbuo hnangv haaix nor orn hnyouv. Yiem naaiv Ging-Sou, Yesu ceng seminar jiu-baang gorngv orqc, meih jomc haic, meih jomc haic mv baac meih za'gengh butv zoih haic orqc. Naaiv joux waac oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix orn deix hnyouv weic zuqc lungh ndiev mienh naaic haaix dauh maaih zinh nyaanh camv naaic, aa loh, ceng gorx mv baac ninh mbuo maiv mangc taux wuov dauh mienh orqc, gorngv taux ninh mbuo maaih sienx fim fai hnangv lengc jeiv nyei gauh camv orqc, ginv zoux jiu-baang nyei bieiv fai ginv zoux jiu-baang nyei mienh gox fai nor, ninh mbuo oix zuqc mangc gaax wuov dauh nyei mienh nyei biauv hlo nyei fai, ninh maaih domh cie nyei fai, ninh maaih nyaanh camv nyei fai. Mv baac ninh mbuo maiv duqv mangc taux gorngv wuov dauh mienh naaic maaih sienx fim ndongc haaix, gauh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Naaiv se lungh ndiev mienh orqc. Hnangv naaic nor oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn hnyouv, yaac kuinx deix dongh wuov kungx mangc baamh gen, mv mangc sienx fim wuov bung liuz. Naaiv se da'yietv hnangv nor gorngv waac orn deix, kuinx deix naaiv nyungc mienh orqc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ginv hnangv nor mangc nyungc mienh. Liuz da'nyeic, gorngv deix waac orn hnyouv dongh wuov, mv gunv wuov deix mienh muoz dongh ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh orqc, mv baac ninh mv gunv ninh mbuo nyei yiem naaiv baamh gen nyei wuov biauv zong nyei ga'naaiv zinh nyaanh nyei jauv orqc, mv maaih biauv hlo, biauv faix nyei, domh cie yaac mv maaih niouv orqc, fai zinh nyaanh yaac mv maaih camv, mv baac dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh orqc, fai jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, fai jorm hnyouv nyei hnamv Tin-Hungh wuov deix, aengx gorngv deix waac orn naaiv deix mienh muoz orqc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv hnangv Yesu ceng ninh mbuo nor, maiv gunv meih mbuo jomc mv baac meih mbuo za'gengh butv zoih haic. Gorngv deix waac orn naaiv deix mienh naaic orqc nor, yie fuqv fin-saeng aac. Mbuo guv liemh fin-saeng gorngv deix ndaangc. Yie gorngv taux se gorngv taux butv zoih nor, ndo wuov, mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv jomc caux butv zoih se dongh wuov Laa^saa^latv, dongh wuov zuov hnamv hei ndortv nyanc wuov dauh. Naaic ninh, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nor, mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh jomc jiex yaac mbuo mv gaengh haiz. Za'gengh maaih dauh gorngv gengh zuov hnamv hei ndortv nyanc, mbuo mv gaengh haiz. Dongh mv zeiz mv haiz lorqc, mv buatc. Dongh mbuo buatc jiex nyei nor mbuo mv gaengh buatc. Mv baac ei yiem Ging-Sou mbuox mbuo nor, dongh wuov dauh naaiv aqv, ninh jomc duqv ndongc naaic, kouv duqv ndongc naaic. Mv baac weic zuqc ninh sienx wuonv Ziouv Yesu, ninh kaux wuonv Tin-Hungh nyei, ninh maiv sienx ganh dauh, ninh maiv bangc ganh dauh, ninh bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Liuz aeqv, ninh zuov ninh daic mingh wuov nzunc hnoi aeqv, ninh duqv kuh yiem kuh nyanc mi'aqv. Mv baac dongh yiem naaiv gen nyei ziangh hoc wuov dauh butv-zoih mienh aeqv, ninh zuqc ciou zuqc dunc nyei hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv, ninh oix nyanc haaix nyungc duqv nzengc, oix longc haaix nyungc duqv nzengc. Se gorngv mbuo gorngv ih jaax nor, ninh nyei biauv yaac hlo yaac nzueic, cie ziex norm, cie haaix nyungc, cie zoh lotv gengx haaix nyungc yaac baac maaih nzoih aqv orqc. Liuz mbuo hnamv daaih ninh yiem baamh gen ninh haih duqv njien-youh duqv hnamv daaih ndongc naaic, mv maaih gauh longx naaic aqv. Mv baac zuov duqv taux ninh daic mingh nor, ninh dongh gauh kouv jiex wuov dauh zoux haaix nyungc? Weic zuqc laaix ninh maiv sienx kaux Ziouv Yesu, maiv zipv Ziouv Yesu, yiem, maiv maaih Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc. Hnangv naaiv dongh gorngv taux wuov mbuo sienx Yesu nyei mienh jomc nor, mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo orv sin jomc yaac maiv benx haaix nyungc. Mbuo oix butv zoih nyei lorqc, mbuo oix kuh yiem nyei, mv baac se gorngv mbuo daaih mv haih noic mv duqv taux wuov, mbuo daaih jomc nyei kouv nyei, mbuo yietc hnoi lorz yietc hnoi nyanc hnangv nor, mbuo yaac sienx wuonv Ziouv Yesu, maaih hnoi mbuo duqv longx aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen nangv nyei diqv dien ziangh hoc hnangv. Maiv gunv ziangh duqv 100 hnyangx yaac baac, funx mbuo beiv Ging-Sou nyei yietc liuz maengc nor, diqv dien ganh hnangv. Mbuo yietv jiex liuz naaic, mbuo duqv bieqc wuov njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, duqv butv zoih, benx butv zoih mbuov caux Tin-Hungh yiem aqv orqc. Yiem Tin-Hungh nyei butv zoih gauh zinh zinh gauh jaaix jiex. Se gorngv taux dongh wuov butv zoih nyei mienh nor, yaac mv zeiz oix daanh nduov mbuo butv zoih nyei mienh. Butv zoih nyei Giduc mienh naaic se butv zoih naaic mv maaih dorngx gorngv Ging-Sou hangh gorngv mv dungx butv zoih. Mv baac eix leiz mbuo jangx jienv gorngv, da'faanh mbuo yiem duqv jiex, mbuo nyanc duqv jiex nyei, mbuo maaih, mbuo haih maaiz duqv cie, domh cie ndutv nyei mienh, mbuo maaih biauv longx nyei mienh, kuh yiem nyei nor, mbuo yaac jangx jienv gorngv, naaiv deix longx haic benx Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc nyei yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac jiex liuz naaic mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, naaiv deix benx dopc baav nyei hnangv. Mbuo dorh da'yietv wuov nyungc wuov dauh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc jangx taux Ziouv Yesu ndaangc. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo nyei zinh zoih yaac mv daan dongh wuov kungx maaih jienv hnangv, ninh ziqc zinh yiem Tin-Hungh nyei guoqv, weic zuqc mbuo haih longc daaih fu-sux ninh nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, dongh wuov kuh yiem nyei butv zoih mienh hnangv naaic zoux nor, meih mbuo za'gengh benx yiem seix zaangc nyei ziangh hoc meih mbuo yaac haih longc meih mbuo nyei zinh zoih, longc meih mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx fu-sux Ziouv. Yiem baamh gen yaac butv zoih, zuov daic mingh yaac weic zuqc meih mbuo longc meih mbuo nyei ga'naaiv fu-sux Ziouv. Daic mingh yiem tin-dorngh guoqv aengx gauh butv zoih jiex nor, orn mbuo nyei hnyouv daaih naaiv lorqc. Laengz zingh. Laengz zingh Guv Liemh Saeng tengx mengh bun mbuo buatc duqv mengh taux butv zoih yiem lingh wuonh, butv zoih yiem Tin-Hungh, liuz mbuo longc jienv nyei maengc yiem naaiv baamh gen se mbuo oix dongh wuov haih njoux duqv mbuo jiex, haih tengx duqv mbuo jiex se Tin-Hungh. Mv zeiz zinh nyaanh, mbuo maaih zinh nyaanh camv nyei, mv baac mv haih maaic mv duqv bieqc tin-dorngh. Maaih deix butv zoih mienh maaic duqv coux nzueic gorngv, mv baac mv haih guei njormh, zuqc dongh wuov gu'nyuoz hnyouv maaih mauv jienv mingh oc, mv haih gaux. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nor, mbuo buangv hnyouv buangv eix aqv. Mbuo dongh wuov haiz mbuo dongh wuov mv zuqc nzauh heix nyungc, mbuo zuqc mbuo ziangh maengc naaic dongh wuov Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh mbuo nyei, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv guaix tin-dorngh aqv. Liuz mbuo mv zuqc gorngv bangc mbuo nyei baamh gen nyei zinh zoih zoux mbun zoux nyungc daaih bun mbuo haih duqv nqa'haav hingv longx, mbuo zuqc Tin-Hungh bun mbuo mi'aqv. Hnangv naaic nor, dongh wuov haaix dauh Ging-Sou mbuox mbuo gorngv haaix dauh maaih zinh maaih nyaanh mv dungx maux, mv dungx maux, mv dungx ceng ganh. Yaac mv maaih nyei mienh yaac mv dungx ba'laqc mauv, weic zuqc ninh mv zeiz dongh wuov yietc liuz tengx mbuo nyei jauv. Dongh wuov a'hneiv haic duqv buatc Ziouv Yesu mienh jiex duqv mingh, mv baac dongh wuov maaih zinh maaih nyaanh, maaih jaa-dingh hoz, mv baac longc jienv jiex se hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh duqv, Ziouv Yesu duqv gorngv yiem wuov Lao^ndi^sie jiu-baang da'3 zaang 17 yiemc. Norm jiu-baang naaiv dongh wuov ninh mbuo maaih butv zoih mienh camv, maaih saeng-eix mienh camv. Fai ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh mbuo mv jorm hnyouv, sienx un-un hnangv, mv jorm yaac maiv namx. Ninh mbuo kungx buangv hnyouv buangv eix taux ninh mbuo nyei zinh zoih haaix. Ninh mbuo kungx bungx hnyouv taux zinh zoih nyei jauv, jorm hnyouv taux zinh zoih nyei jauv hnangv. Ndorm muonz buangh doic kungx saauv gorngv ninh mbuo maaih wuov maaih naaiv, la'famx kenx nyei jauv dorh daaih ceng. Mv baac Yesu hnangv nor gorngv yiem 17 yiemc, Meih gorngv, Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin cili nyei yiem. Hnangv naaic, ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic gengh caa zuqc camv nyungc camv haic. Ninh mbuo zien maengc dongh longc jienv nyei dorngx wuov, ninh mbuo gengh caa zuqc camv haic. Mv baac buangv hnyouv buangv eix dongh nduqc baamh gen maaih wuov. Nzunc hnoi yietv maaih ziex ma'nyaanh daaih maux, maux ceng hlo daaih maiv gunv taux wuov haaix nyungc horpc Tin-Hungh, haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh. Ndorm muonz Tin-Hungh oix bun mbuo, ninh mbuo hnangv nor ziangh seix zaangc puix Tin-Hungh nyei eix, ninh mbuo mv gunv naaic, gunv lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv mingh hnangv. Ninh mbuo dorh naaic daaih benx mengh dauh, dorh naaic daaih benx hatc maaz. Yiem jiu-baang gu'nyuoz dorh naaic daaih benx hatc maaz, oix zoux hlo haic, weic zuqc yie maaih nyaanh camv. Tin-Hungh gorngv naaic mv zeiz. Horpc zuqc nduov douz mangc jiu-baang fai nduov maaih hnaangx dauh naaic, yiem maaih hnaangx dauh yiem lingh wuonh hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh naaic, mbuo maaih hnaangx dauh yiem lingh wuonh nyei, maaih nyungc zeiv longc yiem bun mienh zuotc naaic, butv zoih dongh naaic. Mv zeiz gorngv maaih zinh maaih nyaanh nyei jauv. Nor wuov hnangv naaic se daaih gorngv mv deix mienh naaiv, ninh mbuo funx ninh mbuo maaih nzoih nzengc aqv, mv baac Tin-Hungh buatc ninh mbuo njang sin cili nyei jomc. Ninh mbuo m'zing mbuov, mangc mv cuotv gorngv haaix nyungc zien njoux duqv maengc, haaix nyungc se benx dangh baav nyei ga'naaiv, ninh mbuo mangc mv cuotv naaic. M'zing mbuov lorqc, zinh nyaanh nqaeqv jienv ninh mbuo m'zing, maiv mangc mv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv mangc mv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv naaic ninh mbuo benx njang, m'zing mbuov nyei mienh. Tin-Hungh kuinx ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc mingh lorz zien jiem, mingh maaiz lui-baeqc zuqv. Zien jiem se sienx fim longx, mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, dongh ninh mbuo heuc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei gong, se nduov zien jiem. Nduov maaiz lui-houx se siang nyei cing-nzengc, cing-nzengc nyei maengc, yiem gan longx Tin-Hungh, gan ei Ging-Sou cing-nzengc nyei maengc, se nduov ziepc zuoqv nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, siang lui-houx. Mbuo nyei loz-lui-houx naaic, nduov butv zoih nyei lui-houx, baamh gen nyei lui-houx, zuqv duqv haaix nzueic, mv baac gu'nyuoz hnyouv la'hlopv mv puix Tin-Hungh naaic, benx nduov mv zeiz lui-baeqc, mv zeiz cing-nzengc nyei lui-houx. Hnangv nor liuz aengx maaiz ndie daaih nzaatv m'zing, qiemx zuqc ndie nzaatv m'zing njang daaih mangc duqv cuotv. Mbuo tiuv meih ziux, dongh wuov haih mangc Ging-Sou tong longh nyei meih ziux bieqc hnyouv Ging-Sou daaih sienx ei Ging-Sou wuov, mv zeiz dongh wuov ei baamh gen nyei m'zing mangc taaih butv zoih mienh maaih zinh maaih nyaanh nyei jauv, mv baac mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv zeiz mangc duqv zien nyei aqv. Mv mangc duqv, mangc mv mengh. Mangc mengh maaih haaix dauh hnamv Tin-Hungh, haaix dauh taaih Tin-Hungh, haaix dauh gan longx Tin-Hungh, mbuo longc nyungc, benx mbuo nyei nyungc zeiv hnangv. Laengz zingh ga'saan lorqc, laengz zingh camv. Laengz zingh guv lienh fin-saeng caux jienv. Laah, yie mv zeiz butv-zoih mienh, yie maiv nyaanh camv, yie mv hiuv duqv gorngv butv-zoih mienh aac, zuqc hnangv nor guangc sienx fim fai. Se gorngv mbuo maaih nyaanh camv nor nziex, mbuo hnangv dauh baav mv bei, weic zuqc nduov wuov gong ba'laqc camv, zinh nyaanh camv, maaih nyungc camv nor nziex hnyouv huaang hnyouv guaax taux deix jauv yaac mv bei, liemh mv mangc maaih ziangh hoc daaih lorz Tin-Hungh yaac mv bei. Mv baac yie buatc nor nduov wuov, naaiv jangx guv lienh fin-saeng, guv lienh fin-saeng gorngv maaih zinh nyaanh nyei jauv naaic, Ging-Sou mv gorngv, gorngv mv horpc zuqc maaih zinh nyaanh. Yie buatc dauh baav, yie zoux gong yie naaiv dienx taaih, yie buatc yie mbuo caux, weic zuqc zoux dienx taaih nor mbuo qiemx zuqc longc nyaanh camv nyei, ziex bung ziex louc nyei. Naaiv yie buatc nduov wuov dauh baav naaic, ninh mbuo za'gengh maaih za'eix longx, butv zoih, maaih nyaanh camv, mv baac ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh deix mienh naaiv za'gengh benx domh qaqv haih zunh tengx mienh zunh kuv fienx camv nyei. Naaiv yie yaac buatc nduov wuov Maaih nyei yaac mv maaih camv. Maaih deix yaac za'gengh maaih zingh nyaanh yaac guangc Ziouv yaac za'gengh maaih nyei. Maaih deix maaih nyaanh mv baac hnamv Ziouv yaac za'gengh maaih nyei. Yie naaiv mv gorngv mbuo mbong zaangc mienh gorngv benx janx, mv baac fih hnangv yie buatc ziex dauh naaic, ninh mbuo norm baav saeng-eix naaic, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh. Mv zeiz ninh mbuo maaih saeng-eix loz, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yaac camv. Ninh mbuo fungx nyaanh zoux Ziouv nyei gong naaic, mv zeiz 10 gouv 1 gouv aqv. Ninh mbuo fungx gauh camv naaic, ninh mbuo bun gauh camv naaic, bun taux ndau wuov zoux Ziouv, zoux zunh kuv fienx nyei mienh fai zoux ndau wuov zunh kuv fienx nyei gong la'haaix, ninh mbuo za'gengh njiec hnyouv, za'gengh bun oc, ninh mbuo za'gengh bun. Yie buatc Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh. Dongh jiex daaih nyei naaiv, yie buatc maaih ziex buonc gorngv benx janx naaic, maaih buonc mienh yaac maaih. Ninh mbuo taux leiz-baaix hnoi naaiv, ninh mbuo za'gengh daaih lorz Ziouv, zoux leiz-baaix. Ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo saeng-eix ndongc haaix jienv, mv baac ninh mbuo gorngv norm hnoi ninh mbuo tov tuix. Mbuo buatc ninh mbuo za'gengh maaih norm hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh mangc buatc aqv. Za'gengh mangc buatc norm hnyouv nor, za'gengh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yaac za'gengh maaih nyei. Mv baac mbuo haiz gangv nor, mbuo mv butv jiex zoih oc. Mv maaih nyaanh camv, mv maaih saeng-eix hlo naaic, mbuo mv hiuv lorqc. Mbuo maaih saeng-eix hlo, mbuo buatc nyaanh camv, hnangv gorngv nziex buatc nyaanh camv nor, nyaanh, ndau wuov fin-saeng naaic gaax, nyaanh baeqc m'zing jieqv fai? Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, zeiz fai? Zeiz hnangv naaic nor. Hnangv janx waac, janx waac naaic gorngv ndau wuov, maaih nyaanh nyei mienh naaiv heuc gorx, mv maaih nyaanh nyei mienh naaiv heuc youz. Gauh faix deix. Mbuo mienh nyei maaih norm za'eix naaic, mbuo mienh nyei maaih norm fiem-fingx, mv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih maaih norm fiem-fingx. Se gorngv butv-zoih mienh naaiv mbuo gauh ceng deix, mienh jomc mienh mbuo ganh mangc piex deix. Nyungc naaic maaih yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo ndo-ndo nyei zuiz-mienh nyei hnyouv oc. Mv gorngv haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Yie mv haih gorngv cuotv gorngv yie mv benx nyungc mienh. Mbuo aqc duqv gorngv haic joux waac. Mbuo mingh buangh haaix dauh yaac zeiz, se gorngv maaih zinh nyaanh nyei mienh, zorng-zuqv longx, niouv cie hlo daaih taux mbuo ga'hlen nor, mbuo haiz maaih norm, hnangv jaax ninh gorngv maaih norm sic nor, maaih norm jauv nor haih aapv duqv deix mbuo gorngv waac yaac gauh hlo deix. Mv baac mbuo hiuv nor, mbuo hiuv nor zien-zien nor mv zeiz hnangv naaic nor. Mv baac mbuo zuiz-mienh naaic dauh dauh maaih norm hnyouv yiem jienv, maaih norm, mv zeiz gorngv hnyouv fiem-fingx aqv, maaih norm fiem-fingx zeiz jienv nyei. Mv gorngv ih buatc ziex norm jiu-baang yaac hnangv naaic nor, butv-zoih mienh gauh maaih deix hnangv gorngv maaih deix hatc maaz yiem wuov jiu-baang nor, ninh mbuo fungc nyaanh liuz ninh mbuo za'gengh zoux hlo yiem, ninh mbuo oix zoux hlo yiem fungc nyaanh yaac maaih nyei. Maaih deix bun nyaanh mv baac ninh mbuo nyiemc zoux faix yaac maaih nyei. Se seminar jiu-baang naaiv za'gengh njaaux mbuo camv haic. Taux naaiv deix jauv mbuo za'gengh oix zuqc faix fim taux naaiv deix jauv. Mv gorngv jomc butv-zoih mienh yietc zungv se sienx fim butv-zoih, lingh wuonh butv-zoih gengh longc jienv jiex. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh naaiv joux waac naaic liuz aqv. Aengx nqa'haav laai aengx maaih yietc joux waac naaic liuz yaac benx waac naaic fai bun fin-saeng mbuo aengx duqv hnamv taux orn hnyouv taux orqc hnangv naaic nor. Weic zuqc yiem naaiv gorngv wuov, mbuo maaih qangx haih buangh kouv naanc orqc. Ziouv Yesu maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Orqc, naaiv joux waac Yesu gorngv bun taux Saa^maa^li^yaa jiu-baang heuc ninh mbuo, maiv gunv meih mbuo buangh kouv naanc mv baac oix zuqc sienx taux daic. Hnangv a'jang gorx-kaeqv duqv gorngv nor, yiem ih jaax hnoi mbuo gauh camv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv. Maiv zeiz nzunc baav, maiv zeiz ga'nyiec nyei mienh, maiv zeiz hungh jaa, mv baac dongh mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz orqc. Auv oix daaih lorz Tin-Hungh mv baac nqox maiv kangv mborqv ndiqv haiz jiex norm dorngx jiex dauh, orqc, haiz leiz ging, haiz hnyouv mun korv-lienh haic ninh mbuo. Maaih ziex dauh maiv gunv zuqc mborqv zuqc hoic mv baac maiv guangc sienx fim. Mv baac hnangv a'jang gorngv nor, maaih ziex dauh gorngv, O, yie oix zuqc guangc Yesu aqv. Yie oix zuqc guangc Yesu aqv. Yie oix zuqc cuotv Yesu aqv. Hnangv naaiv nor oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn hnyouv taux buangh kouv naanc nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh nyei naaiv deix ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor maaih เคล็ดลับ haih borngz duqv hingh, haih borngz duqv hingh dongh ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei jauv. Mv guei mv zeiz hmuangv doic, gauh camv oix nqox hoic fai fu'jueiv heuc zuqc guangc mv guangc nor, yie mbuo mv funx meih fai mv goux mangc meih fai, meih zuqc guangc fai, fai maaih ziex dauh yietc dauh yietc dauh buangh nyei seix hnyouv fai kouv naanc maiv fih hnangv jaax. Hnangv Smirna jiu-baang ninh mbuo zuqc Nero Hungh zorqv mborqv, zorqv daix, zorqv wuonh loh orqc. Mv baac yietc dauh yietc dauh hnamv daaih buangh nyei mv fih hnangv orqc. Maaih deix hnangv baamh gen nyei jauv nduov fai hmuangv doic nyei jauv nduov, hmuangv doic domh mienh hungh jaa hoic fai, fai laangz zaangc mienh gorngv fai, fai haaix nyungc nyei kouv naanc nyei baac, mv baac Ging-Sou heuc mbuo nor, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Hnangv naaiv nor tov fin-saeng orn hnyouv deix naaiv deix mienh muoz dongh ninh buangh kouv naanc nyei ziangh hoc orqc, ih zanc buangh kouv naanc nyei ziangh hoc liuz maaih deix buangh baengc, hnamv daaih gauh camv nyei mienh yaac buangh baengc, fai buangh zuqc hmuangv doic nyei zeqc naanc fai orqc, fu'jueiv butv baengc fai maa butv baengc, nqox butv baengc fai dongh buangh zuqc naaiv deix kouv naanc nyei hnangv nor orn hnyouv ninh mbuo haih borngz duqv hingh, maiv guangc orqc, sienx wuonv, sienx taux daic orqc. Tov haaix dauh fin-saeng oix jiex gorn ndaangc. Ndau wuov laah, za'gengh yaac tov janx dien norm waac naaic za'gengh longx haic. Zien-zien nor, hnangv nor mbuo hnangv haaix nor haih tengx fai haih dau fai haih orn hnyouv dongh wuov deix mienh, ninh mbuo sienx Ziouv liuz ninh mbuo nyei m'jangc dorn maiv buangv hnyouv fai ninh mbuo nyei fu'jueiv maiv buangv hnyouv, ninh mbuo nyei hnangv gorngv hmuangv doic mienh buangv hnyouv oix bun meih cuotv Ziouv. Mv baac meih haiz hiuv duqv gorngv Ziouv naaic za'gengh zien maiv haih cuotv Ziouv. Maaih ziex dauh heuc daaih caux yie gorngv waac nduov buangh mv deix jauv, yie gengh haiz aqc duqv dau gorx, aqc duqv dau gorx weic zuqc mbuo mv buangh hnangv ninh mbuo nor. Mv deix ninh mbuo naaic benx mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei sin fai mbuo ganh nitv fatv haic mbuo mv deix naaic gengh yie haiz, yie maaih ziex dauh yie haiz orn hnyouv ninh mbuo naaic, yie haiz gengh haiz kouv haic. Hnangv nor haih orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo hmuangv doic mv mborqv jaax, gorngv nzaeng jaax weic mv nyungc jauv la'haaix, yie daaih orn hnyouv gorngv, meih oix zuqc hinc meih nyei maengc longx, hinc bun ninh mbuo buatc gorngv sienx Yesu gauh longx zinh ndaangc wuov. Yie daaih kungx gorngv joux waac hnangv. Ninh nor yie mv baac bun ninh fin-saeng tengx dau deix mv deix mienh nyei ndau wuov, yie hnamv daaih maaih ziex dauh zuqv jienv muangx mv deix waac. Tov duqv juix fin-saeng. Haaix dauh duqv nyei guei liemh fin-saeng fai ndau wuov. Yie gorngv deix dongh wuov, orn hnyouv deix dongh wuov buangh aqc nyei naaiv maah, liuz hnangv gorngv jangx fin-saeng, Zanc Fei fin-saeng gorngv taux maaih deix sienx daaih nqox maiv a'hneiv, maaih deix sienx daaih auv maiv a'hneiv, maaih deix maa maiv a'hneiv, die maiv a'hneiv, muoz-doic maiv a'hneiv. Liuz gorngv, heuc daaih mbuox fin-saeng gorngv, tov cuotv Tin-Hungh aqv, tov cuotv Yesu aqv. Naaiv se benx gorngv tov cuotv Yesu naaic se benx nzauh haic nyei waac fih hnangv nyei weic zuqc mbuo cuotv liuz Yesu ei jienv Ging-Sou gorngv nor, mbuo lungh ndiev mienh maiv lamh hnamv dorngx ndongc haaix. Yietc diuc mbuo jangx jienv gorngv, sienx Yesu naaic se duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv sienx Yesu, mbuo nqa'haav mbuo zuqc dingc zuiz nor, yaac yietc liuz zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Hnangv naaiv, dongh wuov mbuo sienx Yesu daaih, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei dongh hnamv mbuo wuov deix, mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo wuov deix, se za'gengh aqc nyei. Mv baac yaac oix orn hnyouv gorngv, mbuo sienx wuonv Yesu gauh longx jiex mbuo guangc Yesu liuz aeqv, bun muoz-doic a'hneiv. Yietc diuc mbuo haih zoux se mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo hmuangv doic mv a'hneiv nor, mbuo yaac tov Ziouv Yesu tengx bun maaih qaqv, bun maaih cong-mengh. Oix zoux sic daaih bun cing gorngv mbuo taaih mbuo nyei hmuangv doic nyei, mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic nyei. Maiv gunv die maa hemx mv baac mbuo zoux longx bun ninh mbuo. Maiv gunv auv nqox mv longx hnyouv mv baac mbuo zoux longx nyei bun ninh mbuo. Dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zungv mv zoux ndongc naaic longx bun ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo hnangv nor zoux longx nyei bun ninh mbuo nor, bun cing gorngv bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv, o, naaic mbuo nyei Ziouv Yesu naaic mv zeiz la'guaih nyei Ziouv. Ninh se haih dongh tengx tiuv mbuo nyei maengc wuov dauh, weic zuqc mbuo nyei nqox fai mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei dorn fai ninh mbuo zinh ndaangc zungv ndongc naaiv longx, ih zanc ninh mbuo sienx daaih aengx gauh longx. Mbuo zoux yietc Mbuo zoux yietc ndorm ndiangx-ndorm, mbuo nyei hmuangv doic haih tiuv hnyouv aqv, hnamv mbuo fai mv zeiz lorqc. Liuz mbuo maaih deix se longc ziangh hoc mv nangc lauh, maaih deix ziangh hoc longc lauh nyei. Maaih deix ziangh hoc nor ninh mbuo daaih yietc liuz zieqv mv duqv dongh mbuo ziux Ziouv Yesu nyei njang bun ninh mbuo naaic. Mv baac dongh mbuo zoux nyei mbuo mv dungx ndortv, mbuo mv la'kuqv, mbuo zoux jienv mingh. Tov Tin-Hungh bun tengx mbuo maaih qaqv haih souv wuonv nyei gan longx ninh. Mbuo sienx gorngv maaih norm hnoi Ziouv Yesu oix tiuv ninh mbuo nyei hnyouv daaih, ninh mbuo haih duqv buatc zien. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo za'gengh caux jienv mbuo lomh nzoih njien-youh nyei a'hneiv haic. Oix orn mbuo dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv dongh mbuo sienx daaih, zuqc mbuo ganh nyei hmuangv doic mv longx hnyouv bun mbuo, zoux ziex nyungc mun nyei bun mbuo, gorngv waac doqc nyei bun mbuo naaic se tov Tin-Hungh tengx meih maaih qaqv haih souv wuonv, yaac haih jaa zoux Ziouv Yesu nyei hnamv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh lengc jeiv nyei. Hnangv naaiv bun ninh mbuo yaac oix daaih caux jienv mbuo sienx Yesu. Hnangv naaiv yie oix orn meih mbuo nyei hnyouv se cin-maanc sienx liuz Yesu cin-maanc maiv dungx daaux nqaang. Mv baac oix zuqc jaa sienx longx hnangv ih ndorm lengc jeiv nyei hnangv ih ndorm mbuo hoqc Saa^me^naa jiu-baang naaiv aqv. Se gorngv ninh mbuo oix ei baamh gen, oix ei orv sin nyei duqv longx nor, ninh mbuo zungv guangc Ziouv Yesu. Liuz aeqv, Lomaa baeng naaic maiv hoic ninh mbuo, Lomaa nyei hungh jaa maiv hoic ninh mbuo, maiv zorqv ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Ninh mbuo maaiz maaic nyei ga'naaiv nyungc-nyungc duqv longx nzengc. Wuov nyungc ninh mbuo duqv haaix nyungc? Duqv baamh gen nyei njien-youh i ziex doqc hnangv. Nqa'haav ninh mbuo yietc liuz siouc kouv aqv. Mv baac Saa^me^naa jiu-baang ginv wuov nyungc ginv dongh caux Yesu siouc kouv, nqa'haav duqv yietc liuz longx jiex nyei. Orn mienh muoz-doic dauh dauh nyei hnyouv dongh a'jang fin-saeng gorngv tov daaih, meih zungv daaux nqaang mi'aqv mv bei, ei meih nyei hnyouv nor meih laaic duqv meih daaux nqaang mi'aqv. Mv baac aengx tov meih aengx hnamv longx nyei nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu, aengx daaux nqaang, tov Yesu zipv meih, liuz Yesu aengx oix zipv meih hnangv loz wuov nor oc. Liuz mbuo ih zanc kouv deix baav nqa'haav mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo naaiv ndaangc. Nduov yie jangx taux wuov nyei m'sieqv dorn ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh domh mienh yaac maaih a'hneiv, dengv jienv ninh die oc, mv oix daaih ging forqc ninh camv nyei. Liuz aeqv, mv baac nduov ninh daaih hnangv gorngv nor, longc cing-ginx, longc nduov zoux horpc nyei jauv, mbuoqc domh mienh gauh muangx waac loz wuov, ninh se zoux fu'jueiv zorpc lunx nyei. Ninh, Tin-Hungh tiuv ninh ziangh maengc daaih, ninh aengx gauh zoux longx bun domh mienh, aengx gauh nduov mbuoqc domh mienh daaih nor, nduov zoux bun domh mienh aengx caux jienv daaih sienx Tin-Hungh, duqv maa daaih sienx Tin-Hungh, duqv muoz-doic sienx Tin-Hungh nqa'haav, nduov die aengx duqv daaih caux jienv sienx Tin-Hungh nor, mbuo buatc taux gorngv naaiv benx mbuo nyei yietc diuc dongh wuov hinc zien nyei ziangh maengc bun benx cing-ginx. Hnamv daaih ging-borqc nyei jauv mv mangc maaih wuov เคล็ดลับ haaix nyungc dongh jangx ceng gorngv naaic, nduov daaih ih mbuo hoqc Saa^me^naa jiu-baang naaiv benx waac-dauh dongh tengx duqv jiex. Da'yietv aeqv, jangx jienv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaic ninh benx jiez gorn taux setv mueiz. Mbuo nyei ziangh maengc naaic dongh wuov hlo jiex zoux zeix lungh ndiev zeix maanc muotc wuov dauh naaic se Yesu nyei. Hnangv naaiv yie zaangc Yesu dongh zeix lungh ndiev zeix maanc muotc benx yie nyei ziangh maengc nyei gorn, wuov nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zeix daaih. Naaic yie mv haih ganh zaangc ganh dauh nyei. Eix se gorngv yie zaangc jienv ninh naaic yie yaac mv horpc zuqc aengx guangc ninh. Zuqc ninh benx jiez gorn yaac benx setv mueiz. Lungh ndiev mbuo buangh nyei kouv naanc dangx baav hnangv, setv mueiz daaih yiem Tin-Hungh wuov, setv mueiz yiem Yesu wuov. Yesu benx paaiv wuov dauh. Yesu benx dingc mbuo zuiz wuov dauh. Yesu benx bun mbuo duqv njoux wuov dauh. Yie hiuv duqv Yesu ndongc naaic liuz naaiv, mbuo haiz mv haih guangc, mv haih guangc. Mv gunv mbuo buangh kouv ndongc haaix, zuqc mbuo duqv zien Ziouv wuov dauh mi'aqv. Liuz aeqv, ndau wuov daaih sienx longx ninh. Liuz aeqv, ndau wuov jiex liuz naaic mbuo aengx hiuv duqv ninh se ndau wuov benx daic mingh aengx nangh daaih ni. Mbuo nyei Ziouv Yesu daic nangh daaih. Aengx mbuo zungv sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo zungv haih buangh zuqc ndau wuov mienh zorqv mbuo mingh daic nyei, mv baac mbuo aengx duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Nor mbuo guangc liuz nor mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo za'naaiv nor mbuo yietc liuz nyei maengc aqv. Hnangv naaic mbuo mv haih guangc nduov, mbuo duqv daaih jaaix jiex se yietc liuz nyei maengc, cien ziangh maengc naaic, mbuo mv guangc naaic aqv, mbuo gengh sienx longx hnangv. Liuz Ziouv Yesu yaac mv gorngv mbuo sienx Yesu naaic maaih mienh gengh borqc. Ninh daaih gorngv mbuox mbuo mi'aqv, gorngv haaix dauh ndaam ninh mengh naaic, mbuo zungv zuqc gengh borqc, weic zuqc ninh zuqc gengh borqc, mbuo yaac zuqc gengh borqc. Hnangv naaic nduov, เคล็ดลับ se sienx taux daic. Mbuo nyei nduov hnangv nor, gunv zuoqv sienx taux daic, benx mbuo nyei nduov, mv hiuv เคล็ดลับ janx-zei waac heuc nyungc. Maaih haaix nyungc fu'zeih oc, haaix nyungc เคล็ดลับ fu'zeih. Heuc jai-jien baengx nor. Jai-jien baengx. Sienx taux daic. Ga'kaaih maaih nyungc deix jaa deix fai? Maiv nyungc jaa, fin-saeng dau naaic longx haic. Yie hnamv daaih nor, dongh ndau wuov za'gengh buangh zuqc gengh borqc nyei jauv, lengc jeiv nyei hmuangv doic nyei jauv nor, mbuo oix zuqc hinc mbuo nyei maengc gorngv mbuo mv sienx wuov zungv mv zoux longx ndongc naaiv, mbuo sienx liuz sienx longx. Mbuo oix zuqc gengh hnangv gorngv ndau wuov, hnangv gorngv yie fu fin-saeng nyei m'sieqv dorn se mbuo ganh nyei maengc zoux zingh ginx hinc bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei m'jangc dorn, bun dauh dauh mangc gorngv, o, sienx liuz Tin-Hungh za'gengh buatc meih longx haic niaa, o, za'gengh nyiemc aqv, za'gengh laengz aqv, o, meih za'gengh a'hneiv, naaiv se bun meih sienx. Yaac maaih nyei, maaih nyei, gorngv gorngv deix maah, gorngv gorngv deix. Maaih dauh dorc, tov zuiz, maaih dauh dorc naaiv yiem Janx-Taiv deic-bung. Wuov zanc yie mbuo mingh mangc ninh oc. Yiem, yaac gorngv laangz, ทะเล laangz. Ninh nyei maa sienx kaux Tin-Hungh, ninh se sienx kaux Tin-Hungh liuz, nzunc hnoi ninh longc zuqc mv sienx nyei mienh. Liuz nzunc hnoi ninh mingh zoux leiz-baaix naaic, ninh m'jangc dorn gengh mborqv ninh nyei. Ninh m'jangc dorn niouv cie zipv mienh haaix nor, ninh m'jangc dorn yiem cuotv biauv mingh nor, ninh taux leiz-baaix hnoi ninh za'gengh, ninh oix cuotv biauv nor, ninh zuqc koi da'eix koi jienv gaengh, ninh aeqv, faaux jiex jauv mingh, yangh jauv mingh zoux leiz-baaix. Nzuonx daaih, nduov, gorngv ninh m'jangc dorn zorqv mv zuqc ninh nor, nduov se daaih liuz mi'aqv, zorqv zuqc ninh naaic gengh kouv nyei. Mv baac ninh sienx wuonv, ninh za'gengh nduov hnangv nor mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, liuz ninh daux gaux, ninh maa tengx jienv daux gaux, bun ninh nyei nqox sienx kaux Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi yie mbuo yaac tengx jienv daux gaux orn hnyouv ninh camv hnyangx nyei. Liuz nqa'haav nduov maaih nzunc nor gorngv, o, ninh m'jangc dorn ih zanc jiez gorn bieqc hnyouv Tin-Hungh jauv aqv. Naaiv yie mbuo jiez gorn haih mingh wuov ninh biauv zoux leiz-baaix aqv. Haih mingh corng jienv nangx yiem ninh gaengh ndaangc caaix nangx aqv. Liuz nzunc hnoi maaih ndaangc zong mienh zorqv wuov la'bieiv daaih zong yie mbuo, zoi yie mbuo, bungx pongc nyei buonv wuov, yie mbuo caaix nangx nyei zeiv. Ninh yaac tengx jienv dangv ninh mbuo, ninh benx laangh gox, ninh tengx jienv dangv mbuo ga'hemx mv dungx hnangv naaiv zoux. Ninh wuov zanc ninh dorh dekc ninh m'sieqv dorn nor, nqa'haav dien. Laengz zingh Tin-Hungh yiem nzuonx Janx-Taiv bung nqa'haav nzunc gorngv ninh fongc horc ninh nyei ndau gomv leiz-baaix dorngx yiem ทะเล laangz. Hnangv naaic nor, nduov naaiv se benx yietc norm zingh ginx gorngv nduov ninh ih zanc ninh se jienv sienx kaux Tin-Hungh. Yie mingh janx zingh haiv koi wuic buatc ninh se jienv taaih zueiz jienv muangx zunh doz, sienx kaux Tin-Hungh mi'aqv hnangv nor. Se aqc haic nyei, hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc naaic dauh dorc gengh aqc haic nyei. Mv baac ninh mv dingh liouh ninh daux gaux aqv, zoux zuqc zoux lungh. Ih zanc duqv nduov ninh m'jangc dorn se jienv sienx Tin-Hungh. Jiex hiuv nyei, hiuv daaih. Zengc nyei naaiv benx hnangv ndau wuov, se gorngv nor benx yietc norm qangx za'gengh longx haic, mbuo haih hinc taux Tin-Hungh nyei maengc yiem mbuo nyei maengc liuz nor, baeng mbuo nyei hmuangv doic daaih sienx Ziouv. Benx yietc norm qangx zuqc meih gengh oix zuqc hinc, zoux zingh ginx, meih nyei maengc zoux zingh ginx, mv zeiz gorngv mbuo nzengc baengx zoux zingh ginx. Liuz nor norm qangx, meih, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh buatc meih nor, ninh mbuo zungv mangc jienv meih nyei, meih hnangv nor tiuv, hnangv nor maaih Yesu yiem meih maengc nor, benx yietc norm qangx za'gengh longx haic orqc. Haih baeng meih nyei m'jangc dorn, baeng meih fu'jueiv, baeng meih nyei auv-jueiv la'haaix sienx Ziouv hnangv cingx jauv norm nyungc zeiv nor, yie buatc yietc norm qangx orqc. Tov Tin-Hungh tengx ziex dauh oc. Tov Tin-Hungh tengx dongh wuov buangh mv deix jauv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv meih caux meih yiem yaac meih longc norm qangx baeng meih nyei hmuangv doic daaih sienx Ziouv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng duqv daaih orn mbuo hnyouv yaac laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv muangx yaac fiev waac fai mborqv waac, zatv mbu'ndoqc nyei, zatv mba'nziu daaih orqc, dauh dauh maaih buonc dongh fiev waac daaih. Mv gunv yie mbuo mv maaih ziangh hoc doqc cuotv naaiv, mv baac yie mbuo orqc fin-saeng mbuo yaac duqv doqc orqc, jiex daaih fin-saeng yaac duqv maaih qangx doqc, yie ganh yaac duqv maaih qangx doqc hnangv nor lorqc. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, duqv juangc jienv hoqc hiuv. Liuz, jiu tong deix fienx oc mienh muoz orqc, hnangv naaiv nor ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se hoqc hiuv taux seminar jiu-baang. Liuz mbuo aengx bieqc taux ga'naaiv norm leiz-baaix hmz nor mbuo aengx hoqc hiuv jienv mangc gaax yiem Begaa^mam jiu-baang, Ziouv Yesu hnangv haaix nor fiev fienx njaaux taux Begaa^mam jiu-baang hnangv nor aengx mbenc jienv hnyouv orqc, mbenc jienv hnyouv yiem wuov norm leiz-baaix hmz mbuo aengx daaih nqaang daaih nzuonx daaih muangx oc. Hnangv naaiv nor aengx jiu tong deix fienx oc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc orqc, mbuo yaac fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih buangh doic hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei orqc, hmuangv doic jiu tong nyei, hmuangv doic jiu tong nyei jauv orqc, nor aengx jiu tong bun mbuo oc, mbenc jienv hnyouv. Liuz yiem naaiv setv mueiz hnamv daaih oix jangx taux daux gaux deix orqc, daux gaux deix maaih mienh muoz duqv jiu tong daaih orqc, duqv jiu tong daaih yaac jiu tong deix hoc-dauh daaih camv nyei. Hnangv naaiv nor dangv setv mueiz orqc, wuov mbuo oix longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic deix naaiv deix orqc, dongh ninh fiev daaih, jangx dorc goiv orqc, wuov goiv ziou ninh yaac fiev daaih gorngv aengx mv dungx la'kuqv oc, daux gaux deix liuh weic deix dorh liuh orqc, dorh liuh ziou aengx nzuonx ndie-sai biauv nyei aqv, dongh wuov butv yiem piom nyei baengc wuov orqc, hiuv duqv gorngv nzuonx daaih bun chemo fai kouv daaih, aengx daaih nqaang nzuonx daaih fai orqc. Maaih lai daav oc, ninh gorngv yiem Vietnam, yiem Vietnam maaih COVID camv haic, tov daux gaux weic deix nor orqc. Naaiv dauh mienh muoz orqc, yiem naaiv Kiem, ninh gorngv orqc, tov daux gaux weic buangh ging borqc nyei jauv camv orqc, hmuangv doic buangh ging borqc nyei jauv camv haic. Ih muonz duqv muangx duqv hoqc hiuv hnamv daaih haih orn deix meih hnyouv oc. Wuov Kiem aac, dongh meih duqv gorngv daaih liuz aengx jangx gorngv taux wuov orqc, wuov ชมพูนุช nyei domh nauz nor orqc, wuov daaih mengh nor orqc, yiem daaih mengh nor yiem wuov Canada orqc, hnangv naaiv nor. Wuov dauh saa ninh yaac wuov zaux mun nor, wuov zaux donv kaax, zaux mun cing hnui orqc, hnangv naaiv nor. Aengx caux wuov haiz Zanh Wangc fin-saeng orqc, baqv liuz vaccine orqc, COVID nyei vaccine nor, kouv nyei nor, naaiv deix i ziex hnoi hnangv naaiv nor mbuo yaac daux gaux weic naaiv deix orqc, hnangv naaiv nor. Nor mienh muoz dangv setv mueiz nor mbuo oix daux gaux weic deix naaiv deix liuz aeqv, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei orqc, Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv Yesu ganh laengz nyei ngaengc waac. Yesu gorngv, haaix dauh orqc duqv hingh jiex orqc, wuov dauh maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Hnangv naaiv nor bun mbuo benx yietc zungv bieqc naaiv daaih muangx Iu-Mienh dienx taaih fai duqv haiz naaiv, bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv benx hingh jiex nyei mienh. Aamen nyei fai? Aamen. Aamen. Maaih i buo dauh naaiv, yie naaiv maaih i buo dauh hiuv duqv meih buatc mv bei, ndau heuc mbuo daux gaux weic dangh. Yie tipv duqv nyei fai? Aengx maaih dauh nor. Maaih dauh nor, ndau wuov, jangx meih doqc liuz lakv nyei fai? Yie haiz liuz lakv ninh gorngv heuc, ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei gorx, ninh nyei gorx benx เบาหวาน ความดัน nor, gorngv ndau wuov mba'nziu hlo nor. Nziaamv-gaam aengx caux ndau wuov nziaamv-hlaang orqc, liuz naaiv aengx wuov mba'nziu hlo. Liuz lakv heuc tengx daux gaux. Liuz naaiv maaih dauh naaiv heuc ndau wuov heuc Zoih nor, beiv Saeqv Jaaux orqc, Zeuz Saeqv Jaaux ninh gorngv daux gaux weic ninh nyei jiu-baang ndau wuov maaih dauh youz nor hnangv daaih niouv cie ndorpc mun, daaih niouv cie ndorpc mun beiv dauh ninh jiu-baang. Ndorpc cie nor, ndorpc cie beiv yie hnamv daaih yiem Maiv Guoqv mv dauh aqv, yiem Maiv Guoqv beiv. Maaih dauh naaiv heuc ndau wuov Fuqv Linh fai laeh, heuc Fuqv Linh aqv. Stacy wuov, ninh gorngv heuc daux gaux weic ndau wuov ninh m'jangc dorn haih daaih muangx Ging-Sou. Ninh gorngv oix ninh m'jangc dorn daaih muangx naaiv dienx taaih fai muangx mbuo gorngv nyei Ging-Sou, njaaux Ging-Sou naaiv, tov tengx daux gaux deix. Hiuv duqv gorngv ninh m'jangc dorn sienx fai gaengh sienx mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Yaac nor laengz zingh ndau wuov ชมพูนุช ninh fiev daaih ninh gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh dongh dorh ninh m'jangc dorn daaih sienx yaac caux jienv ninh i dauh, caux maaih dauh sieqv, caux maaih dauh dorn, ninh sieqv duqv 19 hnyangx, ninh nyei dorn duqv 12 hnyangx. yietc zungv sienx Ziouv naaiv maaih ndau wuov fin-saeng manv oc, manv zeng fin-saeng dongh hnamv Tin-Hungh aqv. Mv daaih fin-saeng naaiv nor ninh dorh mv deix fu'jueiv yiem Ko^lan jiu-baang oc, dorh fu'jueiv ziex benx yietc guanh yietc guanh nyei za'gengh maaih sienx fim henv. Yie buatc maaih yietc guanh mienh lunx mienh nor, za'gengh henv haic yiem Tin-Hungh oc, yaac gengh hnamv haic Tin-Hungh. Dorh zoux leiz-baaix la'haaix, mingh zunh kuv fienx la'haaix, mingh ziex norm dorngx benx fu'jueiv mienh lunx mienh yietc guanh yietc guanh nor. Yie jangx taux zinh ndaangc yie yiem Ko^lan mv baac benx yietc guanh hnangv naaic nor. Hnangv gorngv mbenc mbuo nyei maengc liuz nqa'haav hingv mbuo buatc Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc se laengz zingh. Daux gaux weic. Ok, hnangv naaic nor yie div oc, mbuo mienh muoz dorh mbuo daux gaux weic oc. Naaiv deix hoc dauh yie yaac fiev jienv naaiv nor, yie ziangh hoc mv maaih nor mbuo nzunc jienv oc. Fin-saeng aac, jangx wuov la'gumv jangx daux gaux weic wuov sai, wuov deix sai fong naaic. O, zeiz nyei sai fong aqv. Sai fong ninh gorngv ninh nyei sieqv naaic fai? Zeiz nyei baeqc. Ninh gorngv ninh sieqv nor lorqc, sai fong daux gaux weic ninh nyei sieqv, baac benx da'nyeic nyungc ninh se la'gumv dien mingh loh. Ninh nyei sieqv, daux gaux weic ninh nyei sieqv. Ok, hnangv naaiv yie div dorh mbuo daux gaux oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv, mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh muangx duqv haiz yie mbuo heuc taux meih nyei yaac mangc maanc zingh mangc duqv buatc yie mbuo wuov dauh nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng yaac taaih meih oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ih muonz duqv gapv zunv yiem naaiv maaih mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv hoqc hiuv taux yiem naaiv Samaria jiu-baang. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo lengc jeiv nyei jangx taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz ziex dauh dorh ninh duqv fiev daaih qiemx zuqc daux gaux weic nyei. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh jangx taux naaiv dauh sai pong ninh nyei sieqv, hiuv duqv gorngv maaih benx buangh zuqc haaix nyungc nyei jauv, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Hnangv nor yie mbuo jiu naaiv sai pong nyei sieqv yiem Tin-Hungh m'zangc orn, dongh Tin-Hungh ganh oix dorh, oix ziux gox, oix beu, oix tengx zorc, oix tipv hnyouv qaqv bun yie mbuo zorqv naaiv dauh fungx bun yiem Tin-Hungh m'zangc orn. Ziouv aac, jangx taux dorh liuz Ziouv fih hnangv nyei aengx duqv nzuonx, aengx nzuonx ndie-sai biauv daaih, hiuv duqv gorngv butv hmo fai. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo qiemx zuqc meih tengx. Tov Tin-Hungh ganh bun janx-morc haih maaih za'eix maaih banh zeic, janx-morc nyei za'eix, janx-morc banh zeic nzengc jomc jauv, mv baac yiem Tin-Hungh maaih jauv cuotv. Yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv oc, tengx naaiv dauh liuz Ziouv dorh bun ninh haih aengx longx jienv faaux. Jangx zuqc naaiv lauh laaix daaih ninh gorngv tov daux gaux weic yiem Việt Nam maaih COVID camv haic. Ziouv aac, tov meih tengx oc, tov meih tengx bun yietc zungv haih bungx hnyouv, mienh muoz jiu-baang doic haih bungx hnyouv. Ziouv Tin-Hungh weic naaiv deix jauv nyei baengc nyei jauv yaac bun ninh mbuo hnangv nor haih maaih za'eix, mv zuqc gamh nziex zinh ndaangc yaac bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov meih aengx tengx jienv naaiv dauh Kiepv Kiem ninh gorngv ninh nyei buangh hmuangv doic buangh zuqc ging-borqc nyei jauv camv haic. Ziouv aac, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh nyei ging-borqc nyei jauv se haaix nyungc, mv baac yie mbuo jiu bun Tin-Hungh ganh tengx goux beu dorh haih orn hnyouv, haih bun ninh mbuo duqv borngz duqv hingh hnangv naaiv Samaria jiu-baang nor, dongh ninh mbuo duqv borngz duqv hingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih jangx taux naaiv Tin-Hungh nutv nyei lomh nauz da'mengh yiem horngh ICU yiem wuov Canada guoqv wuov butv baengc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx, tov Tin-Hungh ganh sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maan zorc ninh. Meih se benx Yehowa Rophi, benx ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Ziouv aac, jangx taux Saa Mbun Maa ninh yiem Wang Paaix jiu-baang ninh nyei camv zuih mun. Ziouv aac, tov meih tengx ninh. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc nyei gorn-baengx zoux bun ninh mun, mv baac yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jangx taux Zanh Wangc Fin-Saeng fih hnangv nyei baqv liuz vaccine nyei naaiv deix i ziex hnoi naaiv ninh mv longx butv baengc, nqorngv mun, hnyouv ngunc, mbungv daux haaix ndau yaac mun. Tov Tin-Hungh ganh tengx ninh oc, tengx ninh haih bun ninh haih borngz duqv weic zuqc baqv liuz vaccine nyei ziangh hoc nor, dauh dauh yaac buangh, i ganh yaac buangh, mv baac i buo hnoi yaac ziemx ninh haih longx nyei nor. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun ninh haih borngz duqv hingh. Jangx taux naaiv dauh liuz lakv fih hnangv nyei daux gaux weic ninh gorngv, daux gaux weic ninh gorx maaih camv nyungc nyei baengc, เบาหวาน ความดัน, mba'nziu hlo nyei jauv lo haaix ziex nyungc. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun Tin-Hungh ganh tengx zorc tengx dorh ninh, tengx zorc mv gunv sin zaangc nyei baengc yaac fih hnangv nyei, lingh wuonh nyei baengc yaac gauh longc jienv jiex bun mbuo haih zanc-zanc yiem nitv fatv. Ziouv Tin-Hungh, jangx taux naaiv dauh yiem Meiv Guoqv fai dongh ninh ndorpc cie, Ziouv aac, tov meih ganh yaac fih hnangv nyei dorh zorc yiem naaiv dauh 10,000 nyei, mv hiuv duqv gorngv ninh mun ndongc haaix fai hnangv haaix nor, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh ganh tengx zorc goux beu oc. Jangx taux Fuqv Linh, ninh gorngv ninh oix ninh nyei m'jangc dorn duqv muangx Ging-Sou, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh yaac tengx ninh, dorh jienv ninh hnangv a'jang yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv wuov dauh m'sieqv dorn nyei maengc dongh ninh mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, gengh zunv dingc hnyouv kaux Ziouv Tin-Hungh daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh zungv haih maaih jauv cuotv. Hnangv naaic nor yie mbuo zorqv yietc zungv naaiv deix nyei jauv fungx yiem Tin-Hungh maaih zaangc orv. Tov Tin-Hungh ganh dau yie mbuo daux gaux waac oc. Yiem yie mbuo tov nyei, yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc. Yiem naaiv yaac Fuqv Fin-Saeng, Guv Liemh Fin-Saeng, Ziouv Fuqv Fin-Saeng caux jienv yie ganh yaac fih hnangv nyei caux jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv muangx nyei yaac duqv zipv en duqv zipv fuqv bun yie mbuo yietc zungv benx duqv hingh jiex nyei mienh hnangv seminar jiu-baang nor. Yie mbuo ceng taaih meih, ceng taaih yie mbuo hlo hlang ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh ziex dauh ndau wuov fiev daaih yie mbuo duqv doqc duqv buatc nyei oc. Nziex mv haih duqv doqc cuotv yie naaiv bun meih mbuo haiz gorngv yie mbuo buatc mbuo nzaangc fai mv buatc hnangv. Yietc zungv yie mbuo buatc nyei se laengz zingh ziex dauh oc, dongh caux jienv yiem fiev daaih orn hnyouv yie mbuo. Laengz zingh. Ih muonz nyei naaiv maaih ndau wuov fiev daaih orn hnyouv nyei naaiv maaih lamh taux 1000 nyei, maaih 986 norm waac ndau wuov orn hnyouv waac se laengz zingh oc. Yie naaiv mangc duqv buatc nyei yaac laengz zingh ziex dauh fungx bun dieh dauh nor maaih 100 laanh mienh tengx fungx bun dieh dauh naaiv se camv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Nor se laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv mbuo yiem daaih taux ih muonz naaiv. Hnangv nor se mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc laaix. Duqv nyei, duqv nyei fin-saeng. Laengz zingh mienh muoz-doic dauh dauh daux gaux weic zanc-zoih fin-saeng liuz tov an daux gaux weic jienv mingh. Gorngv Ziouv nyei za'eix naaiv dieh norm leiz-baaix, dieh norm dieh nzunc mbuo haih duqv buangh ninh naaiv oc. Liuz gorngv maiv haaix nyungc tiuv naaiv mbuo haih duqv buangh ninh naaiv. O, se gorngv haih duqv zanc-zoih fin-saeng aengx daaih naaiv haaix longx hiuv haic, haaix longx gengh haaix longx. Yie mbuo zanc-zanc naaic hnangv jienv gorngv maaih biaa laanh yiem naaiv, aav laanh zanc-zanc gorngv jienv biaa laanh, biaa laanh. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh mienh nor, buatc biaa laanh hnangv, aav laanh gorngv biaa laanh laeh, maaih dauh yie haiz. Dingc nor leiz-baaix ninh daaih nor, za'gengh haaix longx hiuv haic oc, za'gengh haaix longx hiuv haic. Hnangv nor se tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun yaac Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng caux Lai caux Mueiz Hnangv doic oc. Yaac aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ziex dauh mienh muoz yiem naaiv, caux yie mbuo yiem taux ih zanc. Se tov Tin-Hungh caux yiem yaac bun baengh orn mbuo hmuangv doic yietc zungv. Hnangv nor njiec nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.